tokong ka forest ai bilong litum media porti num hana chu pha bangke lahen lo kedam tang joint director of health service la west kar benglong pen ke paklang laboreng awar sai ilitum inglong so atong phandak kirai pon abedet reservation ga abedet bangke pinil tum che therak memi lapen ining oi memi ang deng ajeli tum do ko athe lapuson ilitum phan state government lapen central tum ilitum phan ekedong thor ekelang roba bangke pini dak council tum ke chak don prong ke kuson ma pusi ilitum asong tum andar ar alang tum ar jutu ingtung thuduklo alang litum dak ilitum phan siksidul area alang tum chichini lor amethang power chichini lor na dak power exercise de bangke ilitum ningduk pigan lo kar benglong ton mas council health and family welfare IEM surjorong par pendang lok dak CM chief executive member tuliram rokhang alang litum ladak kelang dun ke pangkre ilitum dak inglong aso tum han reservation lapen kedak kirai kona vidyat anta alang tum cicak dun prong pa alang tum lang dun prong laso advertisement ke paklang abang ke ilitum ningduk piglo kasi pini dak ke do ana song abang ke ilitum chekroi dun thekhe la bang ke ilitum dak laso reservation ilitum aphan inglong so tum han ekerai ka vidyat laso advertisement ke paklang ke ilitum ke kunu foide ni tum chekroi dun thekhe kasi non ke wang journey stame lapuson jong si inglong so tum han ber thu bomlang bolote nilitum akapreng deng tami nilitum dam nang kok po nilitum song do an tami nilitum la bang ka chesik dolo kasi pini nang litum athengno press media tum hanang athengno nang litum nang pachini dun ke lalo laso advertisement ke paklang amang ke rectified kuri nang ji alang litum cepaking nang ji la bang ke las la bang withdraw nang si akimi fresh advertisement paklang po pusin nilitum alang litum han tuning rilo jongse nilitum ka tuning ripen jongse alang litum claim clear polote nilitum akaprek ang deng dam tu nang kok polote adai alang litum si chi energy